Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду. Иштта майра шога ву шеца, шен берашца арахь нахаца иштта ца хуьлий, дика хуьлий, гергарчу нахаца дика хуьлий. ТӀаккха шена дуьххьара иштта новкъа дара, хӀинца бен ца хета шена, нехан стаг волуш санна Ӏаш цуьнца, шена цуьнца Ӏан хьарам дац аьлла ду хаттар. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Дуьххьарлерниг бусалба стага массо а хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь хила везаш ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хилла шен доьзалца, цунах тарвала гӀерташ хила везаш ву. Вай мел чӀогӀа гӀиртича Пайхамарехь тар-м лур дац вай, делахь а вай тардала гӀерта дезаш ду-кх вай. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дан ма-дарра шуна Пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хила долу масал. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо олуш хилла: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي». Шух уггар диканиг шен доьзалца дикагӀа верг ву шуна олуш. Со сайн доьзалца уггар дикагӀа верг ву шуна олуш. ТӀаккха бусалба стага кӀеда-мерза хила веза шен чохь, шен доьзалца, шен деца, ненаца, шен берашца, шен хӀусамненаца. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хилла техьа, цо хӀун лелийна техьа, хийла дийцарш доху вайна муха хилла цо лелийна долу хӀуманаш. Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, хи меллачу хенахь, хи мелла йолу кружкан тӀера, цо хи меллачуьнгара хи молуш. Ӏайшас хи меллачуьнгара хи мелча цхьа хӀун хуьлу, цунах там хуьлуш хилла цунна, ца хилла дера. Цунна самукъадалийтархьама лелош хилла цо, Делан дуьхьа лелош хӀуманаш ду уьш. Хьо ялош хенахь, загӀа дуьйцучу хенахь, ма лелий дукхахберш, подаркаш луш, цхьа буьйлабелла, цо яздина СМС иттуза юхаоьший, хотя мегаш доций массарна хууш а, къамелаш дан, нехан зударшца къамелаш дан. Йистехь махьрам воцуш, я ша висина къамелаш дан мегаш доций массарна хууш а. «لا يحل لكم، لا يخلون أحدكم بامرأة لا تحل له», аьлла Пайхамара. Шух цхьаъ вистхила ма висийла зудчуьнца, шена хьанал йоцучу зудчуьнца. Шен зуда елахь, шен йиши, нани, шен дай, шен нени, уьш бохуш болу кхиболу зударшца висна ма висийла боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна. «والحم يا رسول الله», аьлла хаьттича, марваш, маршаш, цаьрца йиса мегий зуда аьлча, «والحم الموت», аьлла цо, «الحم الموت», аьлла. Иза валар ду хьуна аьлла. Цундела, иштта дой хууш а, зало дуьйцу бохуш, баттахь, шина баттахь, шаршкахь общаться деш лела нах, мегаш доций хууш а. Цу хенахь ма лела ша верг чӀогӀа кӀеда хуьлу, мерза хуьлу, дика хуьлу массо а агӀор. А шен дола яьллачул тӀаьхьа, хӀусамнана хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха дика ца хуьлу. Иза бӀостанехьа ду, иза лело дезаш дерг бӀостанехьа дара. Хьо хьанал йоцучу хенахь къамелаш дан дезаш а вацара хьо, цхьа романаш крутить ян езаш вацара хьо. Амма хьайн дола яьллачул тӀаьхьа хьайн доьзалца дика хила везаш вара хьо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийд дийнахь ахьбаш, Эфиопера иза, уьш луш шайн копьешца, Эфиопера и нах Ӏаржа болуш хуьлу цигарчу, цара копье чӀогӀа кхуьуш хилла цара. Цу маьждиг чохь ловзуш гича, Ӏайшатана, радияллаху Ӏанха, хьажа йиъна-кх цара. ТӀаккха юха хьажа лаьа шайн, сеца-сецна и хьажа яллалц. Корта цу пайхамар белшаш тӀебиллина а болуш Ӏайшат, радияллаху Ӏанха. Хьоьжуш лаьтташ хилла-кх, шен дин умматан пайхамар ма ву и, шен дан гӀуллакх доцуш ма вац иза, ваха а хиъна цаьрга хӀара ца хьийжича. ТӀаьхьара: «أشبعت؟ Ӏаьббий хьо?» аьлла цо. ХӀинца Ӏаьббаш аьлча, тӀаккха дӀавахана иза. Дукха ду уьш дийца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хилла. Цхьана дийнахь Ӏайшат йолчохь пайхамар Ӏаш волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечара, цуьнан хӀусамнанас цхьаммо йиъна яа яийтина хилла цхьана хедар чохь. Яхьаш ваийтинарг чу бохушехь, Ӏайшатига ла ца делла. Ла ца делла, ла ца делла, вукхо тӀара тоьхна, кхоьссина, и хедар дӀадахана хилла кагдеш. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сих ца луш собаре хилла. «غارت، أمكم غارت», аьлла, шун нана эмгаралла хьалалетта цунна аьлла. Иштта ревность меттахъяьлла цунна аьлла. Иштта вела а велла, хьагулдина цо, хьа а гулдина, хьагулдалар совнах. Юха хьа а гулдина, яа а йиъна цо. ТӀаккха вукхунна ахь кагйина долу, дохийна долу и хедар хьайниг дӀалур ду ахь цунна аьлла, иштта цу шинна юкъа барт бина аьлла. Дукха хӀуманаш ду, цундела бусалба стага шен доьзалца хаза хилар, дика хилар, кӀеда-мерза хилар, иза эхь дац. Вай ца боху цхьа нахана юкъахь леладе шадерг. Нахана юкъахь лела Ӏадаташ ду, вай къомехь товш дац зудчунна царниг чо куьг даьккхина лелар. Товш дац иштта хӀуманаш кхидерг цхьаболчара леладо уьш. Леладан ца оьшу. Арахь леладан ца оьшу. Хьо дика хила арахь гайта ца оьшу. Чохь шен хӀусам, шен чохь, шен хӀусам чохь, шен доьзал санна стаг дика хила везаш ву. До майралли, доьналли гойтуш меттигаш кхечахь хьуна гӀазотехь гойту уьш, керстанашна хьалха гойту уьш. Чохь ца гойту. Чохь ша верг спортсмен хуьлу, буй тухуш хуьлу, ша верг чӀогӀаниг хуьлу чохь. Чохь хила везаш вац. ХӀара умматан сагатдеш, умматан мостагӀашна дуьхьал хуьлуш хуьлу. Майраниг хуьлу, доьналла дерг хуьлу, тухуш верг хуьлу, Ӏуттуш верг хуьлу. Амма чохь стага кӀеда-мерза хила везаш ву. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, иштта валахь а, шога валахь а, хьан майра ма ву, и хьуна хӀунда ду цуьнца Ӏийча хьарам? Хьашт ца дуьйча, хьан Деле доӀа деш, хьайн доьзал а кхиабеш, иштта валахь цуьнца хьо кӀеда-мерза а хуьлуш, хьайгара хазалла гойтуш, шайшина семья, шайшина хӀусам ма йохийта ахь. «لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا». Шуна цхьа къам ца дезара аьлла, нийсонан тӀера дӀа ма хьовза, нийсонан тӀера дӀа ма хьовзадойла шу, бо АллахӀ. Шуна и ца дезаро, шуна цхьа нах ца безаро, шуна нийсонан тӀера дӀа ма хьовзадойла оцу хӀумано боху. Хьуна цхьа нах ца безара аьлла. И аят массарна догӀуш ду. И аят массарна догӀуш ду, мушрик нах хьокъехь доьссина хилла, пайхамаран асхьабашна цара харцо лелош керста болу дела. ТӀаккха уьш цара иштта, шуна уьш ца безахь а, аша нийсо лелае боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шуна уьш ца безаро, нийсонан тӀера шу дӀа ма дерзадойла боху. Иза нехан стаг ву бохуш, нехан стаг вац, хьан майра ву иза, хьан берийн да ву иза. Хьо цуьнца хьуна тӀехь и хӀуманаш дийцахь а, хьо оьгӀазлончохь яздина хила а там бу ахьара. Иштта мегар дац. Цо иштта леладахь а боху, цо лелош дерг нийса дац. Цо леладахь а, хьо нийсонан тӀера дехьа яла езаш яц. Лекха волчу АллахӀа массо а бусалба нехан хӀусамаш юкъахь барт бойла. Ца кхеташ долу хӀуманаш Дала а, пайхамара бохучу агӀор нисдан царна ийман, собар а лойла. والحمد لله رب العالمين.